Manja angkangalo jorlep teronarong community fishery longle doboka pen lahrezanadak towarazam kapathejia phansai denglong. National Highway Authority of India pen kachipaim pupon krong plia towar kasalamalong bangso community fishery longle parloponlong. Manja Police Station ke parlo Amloki Block number 2 Dak number 37 bangso longle himpu panghini nangklang rokastonsi theklong. Ate bangso community fishery adunghet alongsi puding terang rubber aberi ke duajok bangso fishery ahem puke nepusi puding terang asopo jirsong terang sedame cipulo sontho ci jorlep terona ronga sor pusitame alang nitum methang along le jet heklo laposi bangso along le ahem puke netum pusi cipulo bangso ajok jorlep teron arong arat lapen jirsong terang angbong penang lamphe cepangjar serong Lason si vosik ni phasir ke parni jorlep teron arong asor chingrum si puding terang jirsong terang lapen rong asor angbong karbiang bong kaching hon chepa thek seroi si pupuang bong chingki chepang sampon lo lasi pini pen ke bangso along le thangnata alam kya velo pusi pherang kya mai pen jorlep hawar SGB long sing teron ningjepong bangso ho GB lumjong kro mohen kro lapen davis ti mungat krom se tong dun si che dong sar pen bangso alam report check lo ila kado we perang ke kai demhan kiro pipar peklo la sepini la bangso perang ke demhan ki chophanang ko ke la puson hen lo ke dam tang aningkan inkoi truck marsha chiklo pachuning Karbenglang portal news long same nangtum thek ponong lo je Amloki block number 2 dak number 37 PP number 3 labang so long le putha inang an nil tumang bong lam de kok lo labang so lam pini bangke lam klar kecipi phansi nang litum han nang chupai glo si nona bangke labang so lam long le putha alang li jirsong terang lapen akai puding terang alang litum stame non nildum jawle barong arada phan kanghon kajin so pen alang tum ningchiroi lo serang tum han choro pig lo sikedam tang angbong nildum pinang an alam ki yapthak labang solong ke non bangke nildum chipang sam lo si non iprang ke bang jilang ke pupu lain lain same ningcho epin po lase non pu alang litum same mina aning aklong alam pen jadi lam parsipi do nasi alang teman sami aport bila Suning kedam tang 26 ani Mars alang tum pen tum media long lam pupu alam kipi pangyara son si dolo he sitame non ke nanat pen chingki chethan pen alang itum sitame poding terang pen josong terang ta ning chiroi do pen rong so kan kidu kela kang hon ka jun so ke do ajoi ni pen nili tumang bong lam chingki chethan lo che don la sini tum lam klar ki chipi chulo tante nili ke theda ta la sorong jorle barong mate jorle ba habar sarkari yang berai lo la si la solong e phuthak la phet community pesari a phuthak ke damtang March 26 jorle barat la pen puding terang ake hai lapen jirsong terang ake hai langlit tuma sapo lam kacipang yar dolo lasi alang litum puding terang ake hai lapen jirsong terang ake hai alang litum ning cirui kidopen la nilirat a community pesari la komiti lapen pu terang hemasor dui koraki yang bong kaci milipon tu theke nili gambrahin penta churo parlo kasi alangli puding terang lapen jirsong terang ta anso se achi the pading nang ke the ding pamanik na kasi la bang hini yang bong mate komiti lapen pu jirsong terang puding terang kaci mili angbong mili ta ningarong lo lasi ning klar sapen alang li to khanta suri atar to pajir si ilam thing ton kok lo